ko ay Pilipino, ang dugo'y mahal ka. MSM Media Services presents Transparency, Negros Occidental Philippines. Transparency, the longest-running talk show on cable television in the city of Bacolod. A no-holds-barred discussion of current and relevant events and issues that are imbued with public interests on health, sports, education, tourism, success stories, good governance, among others. Transparency as a crusade against corruption, injustices, illegal drugs, and criminalities in society. And now, your host. Good day, everyone. Welcome to Transparency Negros Occidental Philippines. I'm your host, Mike Magare. Today, we'll discuss about motorcycle, taxi, and other important and relevant issues affecting our community. Our resource person for tonight is a former Bitaw chief and a former deputy director for operations of the Bacolod City Police Office. I'm proud to have with us Police Superintendent Armando Tubongbania Ret. Colonel, welcome. Good evening, Sir Mike. Salamat gid naman sa pag-imbitar mo ulit sa aton sa programo sa Transparency. Okay. Sa aton televiewers, may gabigid. Okay. Mga kabiyanan sa Subong Sine, sa Manila, ginahuluhang balang gid sa nagkakalain-lain ng mga media outlets, even in the Philippine Senate and in Congress, about the operation of motorcycle taxi. Now, in Metro Manila, I understand ANCAS, a service provider, is now implementing the motorcycle taxi. There were two service providers or providers who have already signified their intention also to operate in Metro Manila. No? Now, ang major reason sa dito sa Manila kay kuno kulang katama, no? There is less supply of taxis and jeepneys servicing the commuters, no? So that's the main problem in Metro Manila. Kay heavy traffic perme, so pwede makalusot-lusot ang mga motorsiklo. Now, sa sining tatlo ka mga service providers ang ANCAS, amo ang daw pioneer abi, ang duwa nga nagsulod nga bag-o, amo ang Movel, kag ang isa amo ang Joyride, no? So sa Subong Sine, kay pilot studies ang DOTR, ining motorcycle taxi, kadamo sa mga congressmen naton, kag mga senador, nga luya paginila, may baluan kung nanugid ang kaayuhan sini, mga pros and cons, advantages and disadvantages of providing motorcycle taxis to the commuters, no? And of course, kunano pagid ang mga problema nga nagaangot sining pag-operate sa motorcycle taxi. In the city of Bacolod, others would say it is applicable, no? It is good for our commuters in the city of Bacolod. Pero kalabanan sa mga Bacolod noon, daw hindi kumpurme, no? Now, bilang happy anay sang Bitaw, no? Dari sa atun sa siyudad sa Bacolod, ang Bacolod Traffic Authority, luyag natin may baluan sa kay Police Superintendent Armando Tubongbania, kung ano ang iya sininga reaction, kung bala, pabor ini siya, o kung hindi ni siya pabor, kag kung ano ang mga rason sini, nga ang daw ano kumpirma ka nga may motorcycle taxi diri sa Bacolod, Arman? Okay, Sir Mike, actually daw knowledgeable naman kita sini kaya medyo mismo sa Cebu na experience nato ni ang kwan ang taxi ni ginay ano motorcycle. Oh. Actually diri sa aton in Bacolod, but I know in the province of Negros, may ari kita sini sa mga bukid-bukid,
ang tawag nato gani habal-habal. Okay, okay. But talking of Metro Manila, wherein yes, maybe there is what we call transport crisis. No. Because of the population per se, and at the same time, ang problema sa Metro Manila kay ang ilang mga taxi dito hindi man nila makontrol kay gapili man sang mabiyayaan nila man mga turpe man ang mga driver to nga taxi sa kwan actually kun ako lang pambalo daw damo man to taxi actually kag maka matyago they can sustain what ng mga passengers makakuha gid sila galing ang problema lang sa ila sila mismo hindi ma monitor basta-basta kag hindi madakop because of this modus nga gapili sila sang ilang akwan ng pasayro kay rason nila permita traffic to ti kung gusto mo i drop down nilang metro kay may okay sila si mo manukot sila which is wrong di ba hindi naman na pwede kay we are supposed to be governed by the transportation code ang layin pa pertaining taxi diri sa Bacolod sa aton wala man ta diya crisis in terms of transportation kaya in fact madamo kita di sang mga round trip. Ugaling lang ting ibanda mga dilapidated way pag ginatadlong, way man ambot kung ginasapak man na nila. Damo man ta di taxi kag sa akong pag-consider isa lang taon nato ni isang population ta di which is less, no? As so, compared. Daw way kita di ya siling yang daw transport crisis sa Bacolod. So kung ako pambalon, isa pag idang ako na lang taon hindi pwede ang motor taxi diri. It is because as far as Bacolod City is concerned, as in terms of traffic management, we are very poor. Masiling natun amateur gig kita diya. Pigaw. Pigado gig diya ang atun diya management sa traffic. Mm-hmm. So, kapakita gani din, hindi natun makontrola lang mga round trip, taxi, e-bike. No? Ang mga e-bike nga ini, yung mga tricycle nga ini. Mm-hmm. Dugangan mo pagid na sa mga motor taxi. Oh. Guru, matyago tapsi turbin na gid. And if you are going to approve that, most likely, it might be again na increases our traffic incident accident involving usually motorcycle. Kaya kung imo lang tawon sa atong statistics sa crimes, injuries and death, no? Except lang subong sang mga series of killings, no? Masiling naton nga hindi na no longer isolated but masiling naton alarming na gid man ina. Makita nimo sa statistic nga ang pinakadako nga kaso sa injury yes may mga death no because of traffic accident traffic accident involving mga motorcycles yes motorcycle kay tiamo na siling kugani pigado ang aton management dire so what cause that it goes down to the discipline of our drivers which is usually the cause of traffic accident human error so, mga haras-haras di ang mga drivers sa aton way to the disiplina mo. Kung i-compare abe mga drivers naton sa ibang mga lugar, abe Iloilo or Cebu, mas disiplinado ang mga drivers dito. Yes, I feel it and I see it. Oo nga, Arman abe nga daw mas disiplano or disiplinado mga drivers dito. Sang sa diri sa aton ng mga drivers sa Bacolod? Most likely, ining ila dito traffic manager kung traffic management is really effective in enforcing what we call the ease of traffic management. Number one, kita enforcement. So most likely siguro sa enforcement, maayo gid sila ya. Kaya nga, na-disiplinan lang tao. Kag nga maka-enforce lang siyang insakto, kaya nga, gintaga nila insakto dalan nun kag mga sign daang dalan para makita sa tao. Diba? That is engineering naman. Kag nga, dako, kag nga may moral ascendancy sa pagpanako, kag efektibos na, kaya nga, ginatudluan nilang tao, they intensify their education and information drive for the people to know what is the rules of traffic, the courtesy in traffic. Why basulo ng, kumbaga sina, ang tao hindi nakabasol, kung tuduan sila enforce, no, sang aton ng mga authorities dira, kadisiplinaon sila, kay after all, they have been given of the required, masiling naton na facilities as far as the traffic is concerned. So, ang aton dire sa Bacolod, kulang-kulang kita mga signages?
Oh yes, wala ganin mga pavement marking eh. Oh, kulang kita signages. Kulang ta signages. Pero damo makita mga traffic enforcers, mga casuals or job orders, hindi blangan na employees sa city government. Last time nag-interview siya si Butsi na monitor ko, kulang man kuno gyapon. Kulang gyapon. Kulang gyapon, nga inspection na do pila na mga 500. Ba, kulang gyapon, no? Te, basically tagaan mo isa kalibo. If these are the thing that they are doing, bisan sa panakalibong traffic enforcer mo, it will not solve the traffic problem. Na. Kaya nga, ako, there are so many instances, there are so many experience of mine nga nag-drive man kita sa salakyan, kita ko ara mismo sa harap sang traffic enforcer, ang violation, wala iya ginadakop. Basi wala siya kabalo kung nag-violate to. Precisely, basi wala siya kabalo to kung anong dapat siya i-enforce. Uh-huh. Ang natabo sa to, hindi naging kukagwanta, kaya ila na daw common error na perme inang natawag natin lang as a corner, kundi may usually mga salakyan ang, as a corner. If you notice, there's always a sign sa right turning lane that you must, please take note, you must turn right. Okay. Kunara ka sa right lane, yung right lane na hindi mo na dapat tabunan. So, if you are a vehicle going through and through, matabok ikaw ya, hindi ka daya dapat mag-parking. Natural. Hindi ka daya dapat mag-parking. Masupon kaya sa centerline. Kaya dito kaya madiritsos tunga mo. Diba? Ang nagatabo, alang traffic enforcer, ang round trip, kagang mga taxi, arresto bang niya sa right lane? Hindi malang sa kasaway, biturn right ka muda. Hindi sa kasaway. Ara naging sa tubang niya. Anong bot silingon? Why ka moral ascendancy to kwan? May ara naging ngalan. Oh, siling ko, ara, kita mo na, oh. You must turn right. With care. Mas kinananliko kaya kay inadiray alagyan sa kada right na right turning vehicle ti ara kada hindi mo gina-enforce na round trip niya matadlong na to taxi niya matadlong na to nablagingan arang isa ga signal right to nga hindi kagi so it's just a simple one violation but in many cases that is being violated how much more others So mga kabyanan ang atong bitaw chief ti si Colonel or Superintendent Asibuchi, I don't know if he's doing his homework, no? Pero doko estricto mo na siya, ugaling kay ang management kay siguro nga ang enforcement address sa traffic sa Bacolod problema, kid. Tikon duganga pa sa motorcycle taxi, nagdugang pagid ang problema natin sa trafiko, no? Of course, dire sa aton sa Bacolod, kung hapon na magbuhi na gani ang sa opisina 5 o'clock, daw halos hindi ka na makasakay sa mga salakyan, kay kulang sa salakyan, no? Mga jeepney de, kwan bala? Sa apon na obserbahan, go. Jeepney. Mga round trip. Round trip. Tiyan mo na ang problema, taman din, nga nagkakulang-kulang na kita because of the population, no? Damo sa tao na dismus Bacolod, kulang-kulang na kita sa salakyan. Huwag kita gabakal sa bag-o, kundi mga 20 anyos, 30 anyos ng mga salakyan, ginapabiyahe pa naton. Daw hindi sa gobyerno makompel ang mga operators na magbakal man sa bag-o ng mga salakyan, kagi mintinahon lang ginmahal sa maayo ang mga daan ng mga salakyan. Ti probabisan daw hindi na gani makabiyahe sa maayo, sige lang. Pero daw ay mga may nagapangdakop, may mga smoke belching ng mga salakyan, daw ay man sa may nagadako sa aton city government. I don't know, pigaw kita siguro sa enforcement as compared sa iban nga mga syudad. Yes, okay. Actually, Sir Mike, ang aton diri round trip kung ako palang taon niya, it's not much, we have so much problem no sa salakyan. Kaya siguro kung magsakay ka dito, hindi ka mamadugay, makasakay ka man dayon, although isa may mga buta-buta da, pero kung mag-ulat-ulat ka kadali, makasakay ka gidya. But I mean, it is not quite a problem, no? It is not quite a problem. Ang aton di problema is, amo nang siling ko, ang disiplina naton. Kaga, correct nang imo na, no, sa enforcement na problema, kay there was once a time we experienced in Cebu, no, sang gindakop tong ako nga kilala, actually, gin-offeran niya, gin-bribe ang traffic enforcer lang, ha? Gin-bribe sa 500 pesos. Okay. Para hindi lang siya pagdakpon. Te? Anong tabo? Ginambalance ng enforcer, sorry, gin, sir, kay hindi ko na mabato ng 500 mo. Karoon kung pilito mo pa ko, kasi papapulisan na pa ka. Nagdublin na gid ang kaso mo. You know what? Kaya nga aman,
ang traffic enforcer nila ya on time ang sweldo. Why labot? Ah, on time, ang sweldo, hindi no. agad delayed to 2 months, 3 months. Ato, Adresato, may mga cases na nag-delay ang sweldo sa atong traffic enforcers. Why labot? May incentive sila in every apprehension because in Cebu City, a mere single violation sa traffic, oh. ang pinakanubo ng multa is 1,000. Then, ang 1,000 makatugin na sa city government? O ano? Yeah, ang incentive sina sa enforcer nga nagdakop, pila? 70%. Bo, grabe. Ipilang iya sa 1,000? 700? 700. Diba tunon niya yung 500 mo? Oh. Karong kung madakpan to siya, out pa siya. Oh. Out lang sa 500. Oh. Pero kung dakpo niya ka, may 700 gitya. That is one thing na ma-improve nato ng aton nga matyag ko ang aton nga enforcement. Oh. Pero, Janaka, of course, we correlated ang atong topiko about sa sining motorcycle taxi sa traffic problems, no? Pero sa motorcycle taxi, kadamo sa mga bintaha kag disbintaha mo. Ang isa sa mga disbintaha, sinadre, sa atong observation, abe, nga ang pag-angkas ang isa ka pasahero, labi na kay kong babae, abe, nga mag-angkas sa isa ka motorsiklo, teng iya kamot sini usually ginakapot siya sa kwan sa hawak sang isa ka driver. Now karon ang possibility sina kun manamian sa abis ang hawak sang driver karon sa ulihi makahatag sang mga malisya bala no kag ang family relationship base bla maapektuhan kay te kun permi abi guapahon abi nga pasahero. Guwapuhon man ang motorcycle driver, ang tendency si natin, base makarelasyon sa uli, bala, no? Hindi man natin mapaktan, pero human as we are, may mga posibilidad nga matabo. Ina, kag mga crimes, bala, example, kay balo sa driver, yung damo kwarta sa pasahero, isama lang siya abe, kagabi yun. Hmm. Oh, te, ang mga krimen niya, hindi ni mo na mapaiway, no? What I mean, mga possibilities bala. Kahit ang mga crimes na nagkatabo kung may mga opportunity mo. Yes, oh, balaan niya to karo nga, te, damo kwarta sa pasayro, ya? Gaisahan nun. Despis, gabi. Ha? Kagligwin pa ang dulungan niya ng lugar. So, amo na bala ang mga possibility nga negatibo, no? Tiyan po si mo, anong observation mo? Di, posible gina iya, superintendent? Posible gina siya may kamatabo. Kag, ano na, kita mo naman ni gani, ang mga tricycle tani, mga tricycle tani, ginay mo ni sa, ano, criminal activities, ginapangargahan sa mga tao nga nagahimo katuntuan, diriga sa ito, motor riding suspect permit, di ba? Tiyan mo na siling ko isa na siya kwan ng ano ka mag-race. Although masing naton nga may mga pros mandira, no? Kaya in the first place sa makahatag income, kung may pamilyang isa katao. Pero sa aton subong because of the way I look at as we manage the traffic in Bacolod is very premature, very poor. It is not kwan. It's not advisable. Sa Bacolod, may motorcycle taxi. Unless we have control of the traffic problem here, we have the sustaining traffic solutions, so most likely, pwede ta na ma-allowed if there are crises of transportation, but tiwala pa man. Oh. What we are going to do is maybe for the government to find out, to look into another greening pastures opportunities. Trabaho, I mean. No? Trabaho para sa ano sa pumuluyo ya diri eh kay ti usually amo man pirmi ang ginasinggitan nila trabaho para sa pumuluyo magpadlagan sila politiko ti pareho ni ang gusto nga magkuan magtadlong ang mga poser ti amo niyo isa ni nga talaga nila trabaho go magtadlong na matamat na tundulang ang drug ano ang trending sa bulay sa Bacolod pero okay ko pa karon na ambala na to karon parte sa illegal drugs no? what I am talking is opportunity for the job. No? Oh. Pero isa man ato, no, nga makahatag sang ginatawag naton trabaho, maka-income ang tao, abe, no? Prote, kung pare na karon dito sa Metro Manila, kung tatlo ka mga service providers ang mag-aservisyo sa aton nga mga passengers, abe, 63,000 kaya man angkap nila kada isa sila, 21,000 mo. 63,000 ka mga motorcycles
ang mga biyahe adlaw-adlaw sa Manila, no? Or Metro Manila, abe, masiling naton magagutok pagid ang mga salakyan, no? Sa kadamoon sang tao, damoon sa mga salakyan, mga privately owned nga mga salakyan, kag mga iya ka mga negosyo da mga salakyan, ha? Mga truck abe. Te hindi bala makadugang sang traffic congestion sa Metro Manila. Kay te sa Manila nga daan karamo sang tao mo damo man salakyan, te dugangan mapagid 63,000 ka mga motorsiklo, ha? Naglain pagid ang trafiko, no? So it will pose us another traffic problem dito sa Metro Manila. Pero Drea, sa aton niya sa Bacolod, da pwede pa ba na, ha? Paganagan natong problema sa trafiko. Pero it reminds me gali, ang atong city government nagpangabay sa MMDA bla, Metro Manila Traffic Authority, nga mag-conduct sa siling natong pagtuon o study abi para nga makabulig sa problema sa trafiko sa Bacolod. Say mo lang, abi, Armand, say mo observation, ano nang natabo sa ito? Napuslan bala itong traffic studies ang MMDA diri sa aton sa Bacolod? Ano to? May gingasto bala ang city government sa ito? O ano na ito natabo? Ito, kung ako pumanggutom mo, Sir Mike, ginabantayan ta man nina kung anong dapat nila improve. Iti kita mismo, gada gamit at didalan adlaw-adlaw. Oh. So far, way ako sa may nakita ng mga improvement, no, as far as traffic is concerned. Ang ginasilin to sang suggestions ng traffic to is there's a question of enforcement, there's a question of mga parkings, no? Oh. No? That is just a very basic to solve. Hmm. Amo nagaginambal ko kung gina-address lang ni nila ang ano ni ang apat ni KE, no? Kung ginapaobra lang ni nila, kung kabalo sila magmobilize ini, masulbar ta kan we will be having a sustaining solution sa traffic naton. Hmm. Now, anong ginimo sa to after nag-arrive sa to ang kuan, ang recommendations ang MMDA? I think I can recall nga nagsiling sila nga mag-create sila task force. Tas mo hindi ko man makita ang task force nila. Uh-huh. Ano na lang ang task force? Ano na lang naubras ang task force? Uh-huh. Uh-huh. Supposed to be, there will be already initial actions that they made to address problem kung seryoso ginman sila abi. Uh-huh. Galing kiti, kung ako pambalon, there was once a time nga na-heard ko ang aton nga local executive, manageable lang daw ang traffic. Oh. Di siya pambalong mo manageable. Pero kung kumuloyo yung pambalong, particularly ako, hindi yung manageable ang traffic. Oh. No? Sa clearing operation, sabi nga ginhimo tungod sa kay Isko Moreno bilang ihimplo, abe, ang atong presidente naghimo sa isa ka executive order na ang tanan ng mga executives, no, mga city and municipal mayors, kinahanglan magatag isang importansya sa clearing operations, no? Dito sa atin sa Bacolod, ang grado tadi daw mataas man kuno. Daw 70 to 80%. Balita ko, 87% to. Oo, ang compliance, pero sabi. Pero hindi ko magpati sina Sir Mike sa compliance, ang 87%. Mm-hmm. Because ako lang da area mismo sa Barangay Villamonte, kadamo, dira sa mga illegal structure nga way pa makuha. Oh, magsiling kaguro 87% kung limited to downtown sa mga tatlo katindahan. Oh. Ang market naton, ang Burgos, Libertad, kaga Central Market. Kung da ka lang mapokus ang 100% mo, maybe 87% nakuha mo. Oh. But the whole city in other areas. So. Oh, but the whole city is not. Bangon sa sining clearing operations, ano ang problema ta sa traffic daw non-ease gidman ang aton nga traffic? Daw wala man kay actuality in the first place ang mga nagkalaguba to ay hindi man magamit kay why man matadlong paano maglabay ang salakyan kay may mga guba nga pader. Hmm. May mga nagaulot nga mga kabilya. Oh. So according sa aton nga vice mayor, that was the thing that they were not anticipated. Oh. Which is sa akon lang pag-intindi as far as governance magsiling ka public management. Dapat sa isa ka aksyon, sa isa ka bagay problema ng aksyonan mo, may tatlo ka naka stages nga ikuan mo, i-considerate, considerar. Number one, before, during, and after. Uh-huh. Ang mga kuan mo lang, paglantaw. Uh-huh. O magsiling ka da before, anong mga identify mo problems the moment you enforce that. That during the enforcement, anong mga requirements mo. Hmm. After that,
ano naman action mo? Oh, so after according to him, wala sila sa mga budget kay nga pahala lang ang pahala to pangguba. Ti wise la budget ngay tadlong to sang naguba to. Ti useless magyapon kay mga illegal structure nagamatamat naman ubra tent. Hindi magyapon magamit sing salakyan. Ti useless gyapon ni sta subong so medyo hindi abi kan get fully effective. No? Hindi. Hindi fully effective. So at least makita na nila gabay pa nga ubra nila na no. Kag mga I know nga o galing lang kay T, we have been waited for a long time, no? Kadugay nini nga problema. Nga kung masa din, bisantani, kung umpisahan na lang sa bumakita ta. Oh. Galing kay daw wala, gidi. Tin, makasiling kita nga daw pabaya, agad sila gyapon na, no? Daw, ano? Oh. Ang vendors plaza, nabatian ko, damo sa mga reklamo, dabi. Ginsaylo ang iba ng mga sidewalk vendors, bla. Mm-hmm. Alin sa Central Market, pagkato sa vendors plaza. Ha? Ti, pero sa subong sini, ah, puwerte kuno kabaho kahigko sa vendors plaza. Ti, gareklamo ang aton ng mga vendors na daw ay isang tao nga nagbalakal, bla, no? Ti, ang ginimo sa aton city government, okay man ang kontane, pero kinanglan daw makita ginimo ang improvement pala, katinlo, ah, kag-ariglado ng mga stalls, bla, sa vendors plaza. Te, kabay pa nga ang aton nga broadcast may makabati man sa aton city government nga kon mahimo pa lang tinluan gid ang vendors plaza kag kinanglan ablang daw ariglado bala no te I don't know ang aton mga city government officials te kabay pa nga mabati man nila ang hibubunot sa mga reklamo dasang aton nga mga pumuluyo dra sa vendors plaza diri sa Bacolod no king of the traffic again. Na monitor ko karong aga nga aton da nga dumanan tower na bungguan naman siyang isa kaslakyan. Aton? Huwag pagani mo humang ginuba na naman. Oh, ate bro subong. Guba na naman yun, dumanan tower tada. Makabiyanan so, damo kita sa ambalan parte sa mga problema at adres sa aton sa syudad sa Bacolod, motorcycle, taxi, traffic problems naton. Kag governance abi dere sa Bacolod, te dali lang gina hambalan nato ng parte naman sa pagsabulay sa Bacolod kay daway untata pirmi lang dakpanay pero ara manggiapon ang maligyanay sa Sabo diri sa Bacolod and in neighboring cities no and municipalities sa aton probinsya. Hambalan nato na karon dugay after the break. We will be back in a moment. Casino Filipino, your partner in building our nation, is inviting everyone to come and watch the following upcoming free celebrity shows at Casino Filipino Bacolod, El Teatro, El Pizzer Hotel. Need antiques for your home and office? Antiquities is the right answer. Antiquities has a lot of furnitures and products to choose from. Display Center is at Circumferential Road, back of Espinos Village, Bacolod City. Owned and managed by Germano Corporation. For more information, please contact Annalisa C. at telephone number 446-2776. Here now is the latest book released from Dr. Michael T. Magare, Doctor of Physical Therapy, the 10-step method to prevent elderly falls. Enter the 10-step method in falls prevention. It is a simple step-by-step method that gives a big picture in addressing the falls problem that affects the elderly population worldwide. This book provides the information that readers can benefit for their families and loved ones. May this book be of great help to the readers and save lives. Dr. Michael T. Magare, Doctor of Physical Therapy, is also the author of 9 Valuable Life Gems, 9 Principles for the Life Journey Ahead, and 7 Valuable Tips to Being an Outstanding Physical,
occupational, and speech therapist. All of these books from Dr. Michael T. Magare are available in Amazon, Kindle ebook, and paperback printed editions. Thank you. To God be the glory. Welcome back to our program, Transparency, right here on Sky Cable Bacolod, and also can be viewed on YouTube through Transparency Negros Occidental. Mga kabiyanan, may official statement ang aton hepi sang Drug Enforcement Unit kag Deputy Director for Operations sa Bacolod City Police Office nga si Police Superintendent Espinido, no, si Juve. May press statement siya nga isyabula siya ang siyudad sa Bacolod kay perte kadamo isang pagamit sang syabod sa Bacolod, damo mga pushers nga halos adlaw-adlaw may dinakpanay pero si gigyapon daw ay untak. Ha? Daw nahimo na kita syabo kapital sa Bilog nga Pilipinas. Ha? Perte kadamo, no? Te, nagpaandam si Colonel Espinido nga hasta lang ni sa bulan sang Enero pagka Pebero na ti bahala na kamo da kun hindi kamo mag-surrender, ha, kun hindi kamo magpaybalo kun sanday sin o ang inyong mga supplier ti bahala na kamo da, ha. Pero mga kabyanan, ang aton na ni madumduman sa kay Colonel Espinido nga ini siya he's a man of action. Ngati, depende sa inyo ah. Bahala na muna kung hindi ka magpamati sa kay Colonel Espinido. Now, sa imo ya, Arman Abe, no? Kay bilang isa man anay ka-opisyal sa PNP, diri sa Bacolod. Nga ang daw halos, arang yapon ang problema sa illegal drugs, no? Ang proliferation sa illegal drugs, ang supply ko, no? Ang pinakamadamog nga barangay nga nagkaladakpan ng mga tao da sa Barangay Banago, no? Suno sa information nga ato na baton. In other barangays all over the city of Bacolod, there are also apprehensions nga ginahimo sa pag-bypass operations sa aton kapulisan. Pero despite na, ambot ko na nugid ang root cause ang problema nga nagapadayon ng illegal drugs sa aton prosecution, ha? Sa aton apprehension, kung ano ang mga problema sabi sa imo observation na Colonel Tubongbania. Sir Mike, unahon tayo sabat, no, nga maybe nga nag-term si Juve sang Bacolod, siya bulays, no? okay. So maybe because of, in spite of the massive sustained operation and cess of illegal drugs, aragyapon daw ay gabuhin. Oo, wayong tata. Sige, gyapon. Pag makita naman sa record natin sa region, nga ang Bacolod City is the number one Bacolod City Police Office is number one, no? As far as the operation and apprehension is concerned. Aragyapon. okay, sakto na, no, damo. Hindi mauntat. Oh. Okay, hindi mauntat. Nga man, number one, I can quote sang isa sa mga nadakpan sa national before, tungod ang aton diri lugar sa Pilipinas, no? Damay today kiti Bacolod pa kita sa Pilipinas. We have no death penalty. Why death penalty? Why sila ginakulbaan magduso tungod sang druga, tungod wala sila nadlo kiti wala kita death penalty. Okay. May ara nga mga kwan, may mga reactions nagasiling nga ang nagkatabo ni Subong Pinatsyanay, why na ni gani legislation, why na ni gani hearing, diretso nilang patay. Oh. Di daw ara mang Japon. Oh. No? Daw mo nang ambal sa iba mga reactions. Pero sa ako naman niya, this is just but a thing or a work of an organized group. Mm-hmm. No? Because of the serious and the president himself would like to have a positive result as far as his campaign is concerned, no? Ini mga involved nga organized group nga ini, sila na lang mismo na nagakuanay, nagapinatsyanay.
hindi naman malipod sa ato nga may mga kapulisan nga agaproteksyon, di ba? So, ining mga involved ng mga pulis nga ara sa sindikato, most likely, amo na siya, may mga speculation, pulis ang nagahimo sang kwan, sang mga pagpinatsanay, di ba? Which is quite true for me, no? Kay do may mga instances naman nga nabalaan na to nga pulis ang involved. Oh, okay. Pero ining mga pulis nga ini is, aside from being involved, no, gusto nila itabon ng ilang kagalingon sa ilang mga illegal activities. Nga man, kaya hadlok man sila madakpan. Mm-hmm. No? Kaya malabot ginada sila. Oh. Malabot ginada sila. In some other way, may aragi dyan ang sindikato dyan nga naga pinatsanay because of transactions. Oh. Way gabayad. Way gabayad. Oh. Madamo na nagkatabo. So muna, actually nagkatabo nga killing. Oh. Kagi compare mo ta sa aton sa crime rate, nagnubugid man nationwide ang aton krimen, no? Oh. But in terms of murder case, madamo ang taas ang volume sa murder case. Mm-hmm. O galing lang naman, if we are going to deeply look into the victims, those victims are criminals. Oh. Masiling naton mga suspected big-time posers o kung mga a person engaged in drug business. Oh. Muna nagkatabo dira. Why labot na sina nga kuan nga why gauntat, no? Ana sining ko na ang death penalty importante ina nga bagay nga mano. Kag ang aton nga ginatawag naton nga lack of job opportunities. Kag lack of attention on our drug users, no? In terms of rehabilitation. Kung makita mo na ang atong strategy campaign, inang national strategy approach natin sa drug campaign is we have the enforcement, we have the rehabilitation, we have the community. The triangle na siya, Sir Mike, no? Diri siya ito, enforcement, diri kita sa, so, bali supply reduction ini. On the other side, sa rehabilitation is demand reduction. On the other, sa base na among community. Now, these two, rehab and the community, must join together, which is supposed to be the job of our local executive. Which is being neglected long before. Bisan pa siya narkotik, usang una, may nisa nagagiyo, ang nagagiliyo lang sa una, sa enforcement side, even until now. Pero ini mga local executive naton, hindi ko nakita nga nag-aobra ini. Bisan diri sa atin sa Bacolod. And if these are happening again, sinasinin ko na, diri sa Bacolod, how about in other parts of the regions? So, dapat sa atin siguro nga, kwan ng, ano na panawag ng presidente, pukao niya gini kagidusaan niya gini ang mga local executive tang mga program sina ang mga bagay. Di siya look into that, no? Pariubla na siling ko sa traffic management sa apat na ka, ano na, kasikta na nga siling ko, engineering, enforcement. Dapat may mga committees na eh. No? So, diri sa kwan mo sa ato sa Bacolod siguro may mga committees mangkita sila wala, din wala na create. Wala nang committee, task force tong ginambal nila eh. Ibalik to ana sa drugs, no? Ibalik ta sa drugs. No. Isa na tani nga tagaan attention sa aton nga mga local executive, no? Para ma-address nila ang problema so that the moment nga magwa ng tao after rehabilitating, mabalik sa blas sa susudan nga magiging kuan na siya na useful na siya. Oh. May trabaho na siya mo. Mm. But ini hindi ko nakita. Bisan rehabilitation, hindi ko nakita. Bisan magpadala lang to sa rehabilitation sa national office, may why ko may nakita nga may ginrecommend na nga ito hindi nga city. Oh. Only I know later subong kung doon may ginaobra. Kung doon may ginaobra, ito mo naman ang balantayan ta. Oh. No? May ginaobra na rehabilitation center. Oo, may somewhere kung sa lihis. Mm-hmm. I don't know, may counterpart natin mo ng balantayan ta naman kung how do it done. No? Para, kung sa saan ma-implement. Mm, mas mayroon ako may araan na at least. Pero, nagagiyon na sila. Now, ang atong kapulisan na nagapangdakop abe mga PIDEA agents nato nga nagapangdakop sa mga pushers, may mga kaso abe na, no? Te, batik ko ang atong judiciary, ano, how effective ko na, no, ang mga ebidensya abe nga mabaton sa atong mga judges nga nakudamo sa mga kaso nga sa illegal drugs nga ginadismiss sa mga judges, no? So, ano ang mga dapat abihimoon sa aton nga PIDEA agents ka mga pulis naton nga nagapangdakop sa mga siling naton pushers kag users? Tiyan mo na siling ko, Sir Mike, isa pa na sa mga added naton nga reason why the drugs will not stop. Uh-huh. Because ang aton nga kuan nga criminal justice system, no, kung baga sa kwan, they are not
joining each other as a team to work it out against illegal drugs. Nakulang sa coordination against illegal drugs. Number one, nakita naman natin to ang ato mismo BGNP. Arad ang pinakadakong transaction, di ba? Kung hindi pa sa presidente natin, why na na-discoveryan nga may nag-transaction nag-katabo sa National Bilibid Prison ang National Bilibid Prison. Isang resaton siguro. Prison, isang dako nga nag-supply di resaton. Hmm. Bisan sa local tamera. Hmm. Okay? So, isa nati sa correctional part na sa criminal justice system natin. Okay. Sa kuan sa mga justices, masiling natong court. Kahapon lang na-monitor ko sa radyo, nasubuan na kumaminsar nga halos nagkala-dismiss ang kaso sa drugs. Oh, ano ang rason? Kulang ebidensya? May ara kita nga kung isa masumalang ginaton nga mga justices nga masiling natong nga daw ano bala na panawag ng lechido antagonist, no? May ara may isang akong chimpo when I was active duty, may kilala ko yung judge si Romay nga antagonist gid sa pulis mo. So every time nga may pulis nga mag-file kaso daya si Yaya kontra sa kriminal, Yaya i-dismiss siya gini niya dayon. Hindi ate, kung magamuna yung judge nga na Yaya, kinanglan niya, pahalino yes. Na sa servisyo. Amo nga na siling ko dapat, no? Siguro ba't nagkakatabo? And even until now, no? May mga tagsubong sinabayas, way labot sinabayas, guro ba, sige nabayaran, way takbalo. So supposed to be ining five pillars of justice naton, o kung nangina siling naton nga, criminal justice system will work each other no para makabulig tani ni suppress gitanan sang mga kaso sang mga persons involving illegal drugs siguro mapadali kag mahagan-hagan ta na siguro ang problema naton sa drugs although nga hindi tagin man nato tali may risk sa United States pinakamanggarano na pro may drug problem pa sila di ba pero what I mean nga mga naog kita sa level nga mo manabla sila nga do hindi nagidiabla threat sa aton nga national security. So isa ni ang dako nga question nga problema ang aton nga criminal justice system. I would like to talk on the court, the correctional, the enforcement itself. Kasi may sindikato man sa police, di ba? Sa aton nga rehabilitation. Correctional na mo nang aton kwan. Lima ni plan five pillars of justice system nimo. Sa piskalya naton, mga piskal naton kag isa pa na, no? Lima na sila, amo na sila ko dapat mag-join na sila. Ang akong chimpo sa nguna, when, amo ako, I'm proud to say this, nga during my time when I was the narcotic chief and even the drug enforcement chief of Bacolod City Police Office before, as head of the intelligence, dalata na, no? Ang mga kaso, 100% nga case nga ginatindihan ko, yaya, 95% ginaya konbiktado, 5% lang na, no, hindi pa ganit, kalabot 5% ang mapadismiss ang judge. Kaya nga man, ang akong na yung ginahimo, I closely monitor the case. No? Ang nakatabo, abe, sa mga cases, subong nga ginapile sa mga kapulisan naton, the moment nga mafile na nila ang kaso, Pabayaan na lang. Masi kanya-kanya na lang to sila appear as witness. They are not coordinating each other, even the witness. Ang ako niya, ginatipong ko na yung mga witnesses ko sa kaso. Pag makonference kami, we will do the case conference. And we will discuss the transcript of records. Kag kung makita namon diri nga may problema diri sa statement mo ho, dapat i-tadlungon o sakyan kung pwede sang isa ka madasun nga witness. So meaning to say there is a coordination from among the witness so that their statement will run the same to convince the court, no? Amo na dang nakatabo. So tapos kung may mga problema along the course nga daw hindi mo ma-settle on your own, you can ask the assistance of the fiscal prosecutor. Isa na ang single prosecutor. Amo na nga piskalya. May mga piskal magaling antagonistic man. No? Pero amo ning dapat tani kay kinanlanon naton teamwork. Teamwork. I would like to call on Lee Kuan Yew of Singapore. Anong hambar ni Lee Kuan Yew of Singapore? Siling niya sa Singapore. In criminal law legislation, the priority are those the priority of its security and well-being are those law-abiding citizen. Ginatagaanan nila yung emphasis rather than siling nila, rather than the criminal who are protected by
incriminating evidence. Na usually, yung ilapat, butang-butang malang ebidensya nga ginamo na sila eh. No? Actually, ilala na defense nga, why makuha sa bulsa ko eh mo. Pagka mo na yan daw, hindi lang naging sakto yaya ang statements ng duwa kay state police ya, ha? Gina-dismiss dahil sa atong dia judge mo. Sa ila to yan lain. Ila to yan lain. Natagana yan pabor, kaya ang ginapaboran sa gobyerno nila, ang ilang law-abiding citizen, hindi kriminal ang atong drenano lain. Daw ginapaboran ta pa di ang kriminal. Di ba? Tanan-tanan di, daw ginaululuhan ta. Di ba? Which is wrong ni sana sa mga problema nga hindi masolbar ang drug problem ta di sa Pilipinas, kagri sa Bacolod, being sa Bulay City. The extrajudicial killings, kung may mapatay gani nga drug pusher, this is masiling itong ginikanan, amayo iloy, nga huwag na siya, intra ya sa drug pushing, bata. Natural proteksyonan ang bata, no? Yes. Pero ining nagakatabo mga kabiyanan, rin sa aton sa Bacolod, no? Kinanglan, gidman, ang aton mismo ginikanan, no? Kinanglan hindi lang isalig naton sa pulis, sa PDEA, no, ang problema sa illegal drugs, no, kundi mismo ang ginikanan, ang eskwelahan, ang simbahan, maghahatag man sa importansya sa sining problema ta sa illegal drugs, no. Kasi kung wala sang concerted efforts, kung wala sang koordinasyon, ha, wala sang unity, di hindi ginato madula ng problema. Masyabula si kita doon sa Bacolod kay ang problema sa droga, gadugang na gadugang, huwag gabuhin man ito, gabuhin, prosige gapon ang sulod sa illegal drugs doon sa aton sa Bacolod. Amo na siling ko, Sir Mike, kung may nalang guys, subong kay daw halos laban sa Pilipino nag-unite because of our president. But there are other sectors nga negative media like the charge, no? Iban sa charge, kung iban pa da mga opposition na be. Kung mag-join na lang ni Slabi sa atong upod, no? Kula, kudulao na lang ng ila pamulitika ba lang ang mga kuan, nga aspito, nga pang dumot-dumot, kung ano ko da, nga makaguba man lang, no? Masulbar ta niya, masulbar ta niya yung drug, ang drug problem natin. Makita ta naman, may mga resulta man, kung hindi ni sa drug campaign sa atong presidente, it does not reduces the crime rate of the nations. Bisa ng Bacolod, di binibisyon ng Bacolod, di amin, sila mismo gaamin eh. No, gaamin sa Bacolod As compared sa tuna, ka-safe na abe sa Bacolod. No? General per se, pero pag siling may murder, damo kasong Bacolod, subong. Pero sa perception sa kadaman, nga ang aton nga mga pumuloy, daw ka-safe na ginman maglagaw. Pwede kumpara sa tuna, nga waay pa ang campaign against illegal drugs nga puwerte gidabi ang kampanya subong ti nabuin-buin na kay ti sa tung una kadamo sa mga addict galalagaw karong mga panahon daw galakalakas la ang subong sa akong paghangop may ginatawag nga executive meeting ang aton nga mga official diri sa Bacolod upod sa aton mga kapulisan kay according sa nag-arrange ning kuan nga move nga meeting nga daw ka-alarming kuno kagasiling sila nga daw hindi na safe ang tao maglakat-lakat sa ano sa Bacolod. Di ako naman gina-deny ko ina no kay nakita tang Bacolod taga Bacolod tay kung lawful citizen ka man lang kag law abiding citizen ya subong daw may matandog si mo di ba kag kung makita mong nagkapatay na puro man matanan may mga record di ba tiyamo na siling ko the message is stop stop now. No, stop now involved in illegal drugs. Ginadala lang ng isyu nga kay kabalo ka sa politika nga ibanabe ginapalusot dra. Nga killer ang atong presidente. Ha? Pero kung wala ang atong presidente siguro 25 ang illegal drugs siguro makabakal ka sa tindahan nguro sa sari store, no? Pero bangod abi nga campaign promise ang presidente. Mayo gid man ang illegal drugs kay kung may addict lang sa inyo pamilya halos tanan nga mga pagkabutang nga may value dula ha hasta amay ilo wa nagarespeto ginapatay pa gani ang atong presidente Sir Mike ang iya lang ya priority ya mo na siling kung security naton kag security sa mga law abiding citizen not the criminals that is why we have this type of da ang aton nga justisya abi kay siling sila nga extrajudicial killings te ang mga kriminal yamong inaampinan
Kung wala ka lang sa krimen nga tao, kag law-abiding ka, daway ka ginhadlokan, ha? Kagayin nila na. Oo, galing kayo ng mga politiko ng super kakwan, super ka lain pamatasan. Muro, mga kurap, ah. Oo, mga kurap na pamatasan bla. Amo man ay nagabulig gabi sa kadamoon sa mga krimen na ton. Kay ang pinanila ya mga kwan, mga illegal, ang mga tao yang nagahimo sa kalainan sa sosyedad, amo na yang dampigan nila ya, tagaan nila ya hustisya. Pero mga tao ginapanglugos, ginapamatay. Wala na sa ila ya. Oo. Mga kabiyanan, we still have a few minutes of our time on our program, Transparency, right here on Sky Cable Bacolod. We will be back in a moment. Need antiques for your home and office? Antiquities is the right answer. Antiquities has a lot of furnitures and products to choose from. Display Center is at Circumferential Road, back of Espinos Village, Bacolod City. Owned and managed by Germano Corporation. For more information, please contact Annalisa C. at telephone number 446-2776. Casino Filipino, your partner in building our nation, is inviting everyone to come and join the following upcoming events at Casino Filipino Bacolod El Fisher Hotel. Welcome back to our program, Transparency, right here on Sky Cable Bacolod. Sa gihapon with your host, Mike Maghari, and our honored guest, Police Superintendent Armando Tubongbania, retired but still active in public service. Public service daw, gabuli kagihapon sa aton nga mga pumuluyo sa problema sa illegal drugs. Bati ko may mga ginahimo kasubong ng mga campaign, no? O may isa ka organisasyon nga daw ginatukod kang para sa kaayuhan sa Bacolod noon. Ano ganito? Amo na nga ito nga grupo, Sir Mike. We have that Free As Movement. Free As Movement. So that group is aspiring for the people of Bacolod and kumapalarong kita, maybe working it out the whole country, no? Na magiging libre kita in all the things we do. Free kita bala. Mm-hmm. Why kita sang paglaid, hindi kita nagakahadlok because of may mga krimen o hadlok kita nga mabiktima dira, no? Hadlok kita madulang ato ni ekonomiya because of our corrupt government, no? So gusto nato na libre yung kita, na lumalibre kita sa mga corruption, malibre kita sa mga kriminal. So mo na ginabantayan sang aton nga grupo, no? We are looking into the what we call that in actions kag mga abuse o corruption activities sang aton nga mga government officials. Bale, no? Free As Movement. Mm-hmm. Free As Movement. Dito rin, no? Sa Bacolod, anong aton nga city government officials may mga corrupt man di? Kung ako pamangutol mo, Sir Mike, hindi ko gani maisip sa akon nga tudlo kag sa tudlo sang kamot kag tiil mo. Oo, nga. Ati mo nang akong pananaw sa ilaya, kaya doon halos kada transaksyon, doon hindi pwede nga huwag dyan numaliya. Ato? Kulang lang tagaling ebidensya, kay clever gid sila mo. Clever gid sila mag-imo sang ilang mga numaliya because they may be expertise what we have in our government code. Kapin pa kung nabugado ka, kabalo ka mga italusot kung din ka mangawat mo. Expertise, may mga expertise. Adaan na sila nag-expert. So ang aton lang naman, we have this group, no, Crusader for Justice kag Free As Movement, nga if indeed there are people who are victims of them, pwede makakadto sa aton, kag kun nami pagid, if they have evidence with them, dalon nila, so that will be the one to help them in facilitating, no? So that all their problem will be
address. Uh-huh. Kung kinanlan naton paimbestigar, kung kinanlan naton papailan kaso, nagahimo uh-huh. sang sala ni Sheila, uh-huh. pailan naton kaso, sudan matagaan sila hostisya. Uh-huh. Sa dalayon, sa sige-sige naton nga, amo na nga pag-advokasya, maybe we will bring the whole city and the whole country, no? Amo munang kampanya sa atong presidente, di ba? Dulaon yung tanang ng corruption kay isa inang hindi mamauntat ng droga because of our corruptions. Uh-huh. Hindi mamauntat ang atong internal security problem because of corruption. Hmm. Di ba? Kaya nga man, sila malang ni ang prime movers, ang atong mga political leaders. Hmm. Sila na yung numero uno ng prime movers kung nga may mga problema at nagsubong na maybe because masin na ito, they are incompetent or we are, maybe they are incompetent and insincere o kung insensitive, corrupt. Di ba? So, amo-amo na siyang nagkatabo kung nga hindi basta masulbar. Pero in the long process, as long as we stand, no, we help, we stand on the right track and we stand on the right principle, joining with the principle of our president along with the other people who are working with him, no? Maghugpong kita, siling mo, mag-unite kita tanan. Pag nag-unite kita tanan, ini nga problema natin sa Pilipinas, madula ni siya, maganhagan tani siya, kag tiyan mo na siling ko, that will be a road for us, no, to become masiling natin nga progressive nation, no? Oh. Kung maga sa term nila, great again. Oh. No? Great again. Ang aton nga community sa karon dire sa Bacolod ining Chinese New Year gina sa ulog bla no year of the rat kag te kon Chinese New Year gani ang atong kadamaan nga mga amigo nga mga Chinese nationals daw ga hiwat man sang mga kalipaya no mga festivities naton kay te ang aton mayor ya halos tanan nga mga festival ya daw, intrahan niya nimo, no? Kinanglan, Bacolod daw, halos damo nga mga festival. Ining Chinese New Year, isama nini sa paghatag sa kaygayunan sa aton nga mga kabyanan nga mga Chinese, ilabi na gid sa Chinese community diri sa Bacolod, nga magsinadya man, no? Upod sa aton nga mga Pilipino, ka mga Filipino-Chinese, no? So, kabay pa nga ining Chinese New Year, mangin progreso ang atong syudad, mangin malipayon ang mga pumuluyo, kag kabay pa nga mangin madinalag-on kita sa sining tuig 2020. No? So, happy Chinese New Year sa tanan. Kag ang atong ali nga parting message sa atong mga pumuluyo, ang Colonel Tubongbania. Ang ako lang nag-iapon masiling kinanlano lang naton bilang Pilipino, bilang Bacolod noon, kinanlan na i-disciplinaon tagid ang atong kagalingon, no? Mm-hmm. Kay way of disciplining us ourselves, we probably have discipline in our home, we dito na madala sa guwa, kag madala ta ang iban. Mm-hmm. And that will be our steps toward unity. And if we are united, siling ko, sa tanang ng mga crisis, mayari kita diri, ina nga mga crisis, hindi makapalimtang sa aton. We will pass it on every time it happen. Kaya-kaya naton na sila ikuan, i-manage basta amo na klase ugali kita. No? Kag kung may amo isa nga maugali, no? Ti sa karon kung aton ina gina-impose, most likely yung taos na daw kakuan pa sa imo, but sige-sige yon ta lang na kay hasta nga makuha tang tanan so that tanang kita magiliog yon. Amo lang ginang atong kinanlanon para ma-improve nato ng ato nasyon. Mabuhay, kaga mayang gabi. Okay. Mga kabiyanan, sa atong problema, aparte sa sining motorcycle taxi, abe, no? Dari sa atong Bacolod, hindi gimana na advisable sa karon, no? Ti hopefully, nga ini nga isyo masulbar ini sa atong national government kaysa subong sini ara sa Gihapon sa Kongreso kag Senado ang finality sa sining pag-approve sang motorcycle taxi kag kun sa diin nga mga syudad ang i-implement sini, no? Pero ang aton na masiling nga there are pros and cons, no? Nga daw halos hindi kita gani maka-regulate sang aton nga mga tricycle kag e-trike madugang pagikita sang motorcycle taxi nati masiling naton sa subong sini daw hindi pagid man kinanglan diri sa Bacolod. Ang atong words of wisdom is life
is a beautiful ride. Ang inyong alagad, Mike Maghari Nagasaling. Thank you so much. God bless everyone. This has been another presentation of Transparency. Be with us again every Wednesday, Friday, and Saturday at 8 p.m. Channel 32 and on Sunday at 12 noon, Channel 40. For comments, suggestions, and ad placements, please contact Mike Maghari at cell number 0919-260-6943. You may view this program and subscribe on YouTube through Transparency Negros Occidental Philippines. Thank you for watching. God bless everyone.